Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamit ken ka. Welcome tayo dagiti kakabsat nga naggaputi sabsabali nga ili. Dapay naggaputi Abra, kanayon nga present. Taga Bangar, ken dadumapay nga amo welcome apo ti St. Joseph Parish ti Salcedo. Kakabsat ti Dios inikkan na tayo ti naduma-duma at alugading. Naduma-duma nga laing, naduma-duma nga paglaingan, sagot. Kati Diyos ekspektaren na, namnamaen na dagitoy nga sagot tayo, nga idaton tayo met, pangtulong kadagiti kakabsat tayo, pagserbi kadagiti kakabsat tayo. Agyaman tayo iti day tangatalek nga inted ti Diyos kada tayo. Agdaydayaw tayo ken kuana. Tapno nga rod maikaritay ang makiranot iti dayto na santon a panagdaydayaw bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan akem kuna tayo agkon pisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko nay, isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti apo tayo a Diyos.
Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Ako mga sigaw, ako mga sigaw, ako mga sigaw, mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, Kristo mga sigaw, mga sigaw, ako mga sigaw, ako mga sigaw, ako mga sigaw, mga sigaw, when ako mga sigaw. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapyan, kadagiti tattao na imbag ti bananak na kemda, ibunan ang daka, itanog daka, pagkupahan daka, daydayawen daka, agyaman kang genka, kapu iti na indaklan, kadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilahitan ngahi, Dios Ama, aman nakabalinangin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy arararaw ni, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama,
na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tahay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat manang nga si a Diyos, ilisin akam kadi iti amin apagdaksan, ipaay mo kumanga awan laped ti bagikan kararwami amang tungpal iti ipaannong mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ting. Amen. Daytoy may basa na adaw ti mo na a libro dagiti arari. Napan ni Elias a profeta ijay Sarifat. Idi dumano ni ti pagsarkan ti ili. Nakakita iti may sa abalo a madama a mangay kayo. Pangaasim tay kanak ti danum nga inumek. Kinuna iti babae. Idi mapan mangalat ti balo iti danum. Inpakamakam ni Elias. Yala anak met kumati sang kabasit at tinapay. Insungbat ti babae, amo ti Apo as ibibiyag a Diyos mo, nga awan polos ti tinapay ko. Sang arakem lang arina iti burnay, ken sang kabasit alana ti olibo ti garapon ti adda kanyak. Mangay kayo aktap no adda panglutok iti sang kabasit a kanenmi. Siya, ken ti anak ko a lalaki. Daytanto ti maudi a kanenmi, kalpasan na, matay kaminto iti bisin. Di ka agdanag, kinuna ni Elias kenkwana. Ala, inkalutwenen ti kanenyo nga agina. Ngimiaramidan nakpay nga umuna ti sang kabasit at tinapay. Iti adda ken ka nga arina sa muyeg kanya. Kalpasan na, lutwem ti nabati tapno adda kanenyo nga agina. Ngamin, kasto iti kuna ti Apo a Diyos ti Israel. Dinto ang maibos ti arina iti burnay. When namatyanan ti garapon iti lana, aging ga iti aldaw asyak, ti Apo, yeg ko ti tudo. Napantibalo ket inarabid na timbaga ken kuanan ni Elias. Ada umanay at araunda amin at ti adong aldaw. Kas inkari ti Apo ken ni Elias, saan da na ibusan ti arina ken lana. Ti sao ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Kararuak, idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao a Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ken mangnamnamay ti Apo a Diyos na. Isu ti mangted tu istisya kadagiti mairoromen. Ken mangted ti taraon dagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Kararuak, idaydayaw mo ti Apo. Luktan ti Apo ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti may lupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg, sa lakniban na dagiti gangan naet. Kararuak, idaydayaw mo ti Apo. Saranayan na dagiti balo ken ulila. Ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen, osyon, agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo. Kararuak, idaydayaw mo ti Apo. May kadwa may basa. Daytoy may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Saan asimrek ni Kristo itinasantuan adiso nga inaramid ti tao anay tulag itinaypaypayso adiso. Simrek dit sa dilangit yan na ita asangwanan ti Diyos gapo kadatayo. Tinawen asumrek ti kakantuan apadi tinasantuan adiso mangidaton iti dara ti animal.
Ngem saan anamin ado asemrek ni Kristo amang idaton iti bagi na met laeng. Tanukasta kuma, masapol met nga rod amamin ado agsagabam, manipod iti panakaiparswa ti lubong. Ngem iti kipaypaysuna, agparang namnaminsan iti pangibusanan dagiti panawen. Tapno ikaten na ti basol babaen ti panangidaton na ti mismo abagina. Na ituding amatay ti tao iti maminsan. Ket kalpasan na, ukumen ti Diyos. Kastamet ti namin pinsan anay daton ni Kristo amaykat iti basol ti ado. Agparangto iti may kadwa adaras. Ngem saanen agapo iti basol no diket tapno insalakan na dagiti sigsigang agururay ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Iti puso intay lutan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Tatayungan na ti Ama, hintay nunggiga si tatal na. Panagkay kaysa ipakita, isugmaristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Bayat ti panangisursuro na kadagiti tattao kinuna ni Jesus. Annadanyo dagiti mamaestro iti linteg. Magustuhan da ti magnaa si kakawes iti nagayad. Magustuhan da iti magnaa si kakawes iti nagayad. Ken makablaawan asiraraem iti publiko. Pilyan da dagiti kangrunaan atugaw kadagiti sinagoga ken katanukan a lugar iti piyestaan. Gondawayan da dagiti balo a babbai, ket takawan da ida kadagiti balbalayda, sada agkararag iti atiddog a panglinged ti aramid da. Naing-inget to ti dosa da. Idi agtugtugaw ni Jesus iti asidag ti pagitintinagan iti daton ijay templo. Pinalpaliiw na ti panagipisok dagiti tattao iti kwarta. Nawadwad dagiti kwarta nga intinnag dagiti nabaknang. Immasideg ti may sa abalo a babae a napanglaw, ket nangitinag iti dua asiping nga agpateg ti may sa asintabo. Pinaasideg ni Jesus dagiti adalan na, ibagak kada kayo kinunana, ad-ado ti intinag ti napanglaw abalo, ije pagitintinnagan iti daton, ngem iti dagop ti amin nga intinag dagiti sabali. Ta intinag da dagiti sobra ti kinabaknang da, ngem ti balo no man pay napanglaw, inted na ti kakaisuna nga adda kenkwana, inted na ti amin a mabalin na a pagbiag. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka o Kristo. Good morning. Dansaman bagyunan. Nauma dagiti memestra kada estudyante nga agbakbakasyonan ta signal number 3 nagranyag met ta init. Ngem addalat tamo dagitay parte ngamin nga mapakaruan kalakan nya tayo tatta norte kada Cagayan di naudi kakaasi da ikararagan tayo ida no nya ti maitulong tayo kang runaan ti kararag.
idaton tayo. Amo yun no kastoy nga panagbabagyo no, at datod-tudod di ayan mi, idi ubingak. Iya kami abagatan ti balay mi tapasalog, iso ti pagnaan ti danom. Kano kastoy nga panagtutudo, no daytay medyo agarin sa eden ta luminaw di danuman, pasurungan mi daye paiyas, ingkam agpidot iti kwarta. Tanudad duma makapidot ka ti siping, amuyot siping, 1 centavo daye nga kas 20 kadakkel. Kano makaala kami, topraan mi ipatapatayak mi jimukod mi ijay siping pumudaw. Hanya mo dati ta rich kids kay ngamin niya. Amuyo kas dyan. Ipatapatayak mo jimukod mo pumudaw. Ni manang ko nakaala ti dati siping Diya kas ti kadakkel na kas 20 nga kas lakubre. Ngam ti value na 1 centavo na abutak. Kas dyan ti kalakay ko. Kinakaala, impatapatayak mi tinupraan mi isula na kaala awang kanyak, apa mi inggatang iji apong mi mulaang. Kagaputan na medyo nakapsot ti matanan awang maantyokos na ureting nga aldaw ka, darampara dyan ti istor na, impaser-paser na, gimatang inggatang mi titira-tira, hanyo mo dati tariskid kayo, datay 3 oras mo nga ngut-ngutan ka, hanga maputid nga, nagtiritir nga, kas dyan tira-tira ko nami. Diyan mo pa yung apay nga tira-tira, nagan na mo, dahi tawang makas dyan saan. Mayat pa nga ikaandi jatiin na poy. Kagimatang kam titira-tira, miningmingmingan mo DJ apong me, apo ni manang ko permi ragsak na apaya, sinoplian na tipiseta, amoy tipiseta. 20 centavos duang sagtiten DJ insopli na ti amuna binting DJ ke siping gayam niya, siping ko nami DJ. Speaking of siping, daytoy balo ito ibanghelyo. Tiintinag na 2 asiping. Kahit na nga sa uno datay kuma iti sitwasyon tayo, 2 nga sag ninikel, nikel ke 5 niya, 5 centavos ti nikel haan. Ti siping 1. At dapay la dagay ini. Kay di mapanda ti balo, pinalpaliw ni Apo Isus inted na ti 2 nga siping. Kaapay da ti balo. Ijay umuna nga maibasa ni Propeta Elias, ti libro dagiti ar-ari, magmag na nakakita ti balo nga mangay kayo. Agal-ala isong rod na kakunana, ilutwan nak man ti tinapay, Apo ammumet. Ammo dati balo nga tao ni Apo Diyos, tao ti Diyos ni Elias. Ammumet, ammo ti Diyos nga tinagyan, ijay ayan ti burnay ko, sang rakam nga arena, ta arena kanya, datayo ko makibagas niya. Suda arena nga minti pagbiagda, ken jigarapon may sang-sanga pag-isolaang nga manteka. Kadaytoy ti kanen min aging gana nga matay kami, numakan mi dato yon matay kamton. Apaya nga kasdi ti sitwasyon, hantay mailawlawag tata, nga masapol tayo nga adalan apaya, kanya dagamin, idi panawon dati balo, haan nga makapagtawid. Lalaki laeng ti agtawid. Iso nga no, natay di lalaki, awan tawiden nan, di balo agbalin nga nakakaasi. Kakunana, kanan milaengen, matay kam to bisin. Apo, taga-salsido mga taka-arroba na datoy na, apay may ituridyo nga matay ti bisin taka-arrobam kumama. No datayo tatahaan. Uray may sama ni nana, bakit mo awan no ni tatang mo, hantay maitulok, angam kanya da mabalin, ta isok kultura da. Matay kamton ti bisin. Kakuna ni Propeta Elias, haan ikandak. So katanto ti Diyos. Apa niya magkanyada nga nakakaasi ti balo, baliktad kanya tayo, haan? Ti balo kanya tayo ka, di mat? Wow! Di magkanya tayo ka, si aasawa ka, nakagurgurang, lusya-lusyang, idinabalo ka, wow! Pimintas mo tan. Pang missionable. Di ma adukas jay. Nga, dapay am amok nga balo. Diyan mo no may stradatoy. Yan nyo damdamagan ng taga-anaw. Awam mo kinawayanan na nga binigat nga sumangpot ti rabong kinsaluyot na. Niya pinagsyat dato nga balon. Rabong, saluyot, uong, apaya. Idagdagasan mo di ako light nga kaaruban na. Ay, dakas. Diyan mo no taga. Kano agyawid di ako light ka, di rabong na ka, makutkutiil, apo no niyibalo ka, pinagpintas. Tatang ka,
kanya tayo ti balo. Di mat kanya tayo no balo ko. Wow, pumintas. Kanayon nga nakariban daan. Kadi man adda asawa na magkakas pangarigan ko man ni Mestra adda asawa na. Ay agduduong. Tapi man ilaklak aman ng lakay na, no agmotor dakin lakay na, ala loaf bread, kada palaman, dagitaw awitan na, masitas, kada ko, no balo ka, wamutan. Kanya dati balo, kakaasi. Kanya dati balo, kasla awan ti gawgaway, babae nga rod. Talalaki nga rod, di culture da kati lalaki superior, babae awanan. Isungahan nga makatawid matayton. Kita ko na ni Propeta Elias ikanak. Jila kanon min apo kinti anak ko. Haan, ikanak. Tako na ti Diyos, saan to nga maatyanan ti burnay. Inted na, nang tedda ti babae, aging gana nga adda, immanay, hanga na atyanan ti burnay, dati atidog a panawon. Idto'y mat ibanghelyo tayo, dayto'y balo. Kuna ni Apo Jesus, iti kadagupan ti inted amin nga ba nagited, dakdakkel ti inted di balo apaya isulaengen ti mabalin na nga pagbiag ngem inted na pailaeng dua siping ta apaya dagiti nababa nang tilaeng inted da dayjay amuyo ti sao nga murkat. Oy amuyo murkat subsobra di inted da ngem di balo di kakaiso na nga mabalin na nga pagbiag iso ti inted na. Iso ko na ni Apo Isus dakdakkel nga amang ti valyo. Haan nga di valyo di magatang. No di naggapo ti puso da di balo. Dakdakkel nga amang di inted di balo. Ngam ti ikadagupan ti inted da amin. Taapaya inted da ti sobra ti kinabak nang da. Anya ti bagbaga ni Apo Isus kada tayo. Anya ti kayat na nga ibaga dagiti maibasa kada tayo. No ited mo nga naimpapuswan, haan mo nga namnamaen, masopapakan, talagkin ni Apo Diyos. Kada tayo mat, amok no kasano tayo mga agbiag, nadamay sa nga parokya nga naggapwak, hanyo man nga damagan no sino, talaga nga chismoso kayo mo, no damagan nyo pailaang. Difong Rom, November, la, ited yun, dagita bunga ti apit yaw. Tamausar. Umuna ka kanan ni Apo Padi, hami mo makan amin, no adda masobra mailako para iti pagsayaatan ti adaw. Adamo imay nangyag nagdakkel nga sako. Daytay bimeg nga sako, amuyo di sako ti bimeg nagdakkel. Ngampi man apit nan sapay la idi 1999 piman agkuyam-kuyam ti bukbok na arasawan to ni Apo Paden. Dayjay haanan nga makmakahan nga agbukbukbukan iso ti inted na kakunak anya nga tama nga klase ti puso dayjay inted nan gaputan na makanen handa nga malakon. Nabagay kasjay kayo laeng iso ti kung kunakarkariteng kayo into no tata Christmas no regalwan nyo ni kumari da kayo nga babae memestra nga di kolor ti bubuok na no regalwan nyo ni kumari itibag pangaasi tati itedyo dayte addapay latag na. Father himpawit ni kumari apay nga mo maitedjad datag na apay nga ti kabailam nga ited ka mari ni bag mo na idait mo to tamay sa nga imanan. Apay nga numang ted ka kamo maiturod di the best nga ited. Nya father nagngina uray no second class anya class A ko na yon sa diya uray class A mot apo ngam Louis Vuitton mat. Apay nga mo kaya ti mangted no daduma kas di tayo. May nga parokya ko na lamang ted kayo gaputan na bagyo ti may nga ili mangted tayo dagiti mabalinda nga pa nalayos da. Kiti nalak nga badok met agad dagitay nakupin nga kalablaba. Apo damo may nga imay nagayag dagiti met piman sa nga pulo atawon nga rutrut ije sirok ti katreda. Sino pa'y tagbado tata ti Elvis Presley mga kada bangbang nga pantalon kada. Kasan apay basura dagiti na biktimahaan met. Apay nga mangted ka kiday tay madin. Apay nga mangted, apay nga hamo nga iti diya subsobra.
Adu pa ila kada kayo, dayahan dayo idi piyesta na tayo, da pa ila jirepyo. Tata 2 minutes laangan sap na ag-expire ka, ingkay ikanda inang. Ibagayo nga kanandahan nyo nga, iabot no madamdama, apaya, mabanglusan. Apa nga idi ka pudpudutan na kiinyimot mo. Handi bagbaga na dito kakabsat, di katatao tayo gamin no daduma. Haan nga mabalin ka kunana, hindi pwede yung pwede na. Mabalin daytan. Haan, no, agayat ka. Itid mo nga na yung papuswan. Anya tiso papak na, haan nga maatyanan aburnay, no daduma gamin agbutang tayo. No daduma maamak tayo nga mangitid, kakaisunang adda kada tayo. Madamdama ag-congress tayo. Agadal tayo. Apa yang nga adalan tayo? Uray ti liturgy, uray ti liturya tayo, no mabalbalin, itadmon adya da besan. Kakaisuna maminsan ka nga agbasa iti mga Domingo. Apa yung nga sakbay ti misa ka, ayan na di maibasa, inya nga pides, inya nga year, hindi pa ila ko madomingo, aka pa rin aktis mo. Maminsan ka nga agbasa. No agakulait ka, mamaminsan ka, manmano tinaikan ti pribilehyo nga agakulait, nga mangigan ti bagi ni Kristo nga mangiwaras kadagiti tattao. Ibahin mo di iwarwaras mo, bagi ni Kristo nga rodata. Haan nga, ingka isur-sur-sur, kaslaka-lagi warwaras ti dinakdakan, kaya mo pa'y paray. Sa bali, isugurod nga na ikang katigundawa yan, apa yung hamo nga ipapuso? Uray siyak mat ang apani, jak amo ano malpas dato yung misa ka matayak ton, ipapati kon. Apa yung nga maialang-alang? Dapay nag-comment, which is true. Jak pa'y nga nagkurkurek, jak pa'y nagdildilaw, apaya, dito parokya, da nag-comment nga, kunana po, kitain nyo, adya pa nagawat dati na santon ako munyon, dagita ubing, tadamo mga alaga, mwah. Uray mo ilakay wano bakit ka bagini gusto ko nam ka awatan namot ko nam lano umawat ti haan iso kunak ijay parokya nga naggapwak ka ti idi kami nag-first communion da baitang tinaipractice haan kasto di prinaktis da haan nga kasta handa nga ammo di da pay kitaan at da nabati bagini Kristo lata the smallest particle. Iso ako nakhanyo palubusan hantay pala palubusan dagiti ubing nga umawat tin santon a komunyon nga ima taapaya matagilagan agbali nga kasla kaswal isugurod nga agri-training agri-training taapaya adalan tayo ay padas tayo ipapati tayo sayang sungsong batan tayo kini Apo Diyos dayta nadama ako layten kala na pan nagkomunyon intupaknan kasla na pan nagiwaras ti respeto altar nga rod. Iso na jati kung kuna na madiang amin no. Nakusel, amoy iti sao nga nakuselhan nga naluto nga. Adaw may mangipakpaka si jiluto na kano nga kangkanan. Nakusel, uray ka na imas mat. Haan nga nakusel. Isugard nga padasan tayo nga ipapati. Kasi mala iti pamati. Iti panagpamilya. Iti relasyon tayo. Apay nga numangtid ka kadijila ang sobra, murkat. Apay nga mo nga ipapati, mo nga padasan. Na minsan ka lang mangidaulo ti kararag, Santo Rosario man, apay nga haan nga from the hearten. Apay nga panong palbilin. Ayan na nga rin di ibagbaga tayo. Iso nga tataan, dati ko na ni Apo Jesus, amuyo nangingin, dakdakkel ti valyo, di inted di balo, apaya, inted na amin nga biyag na jay. Mabalin nga matay to isunan ngam inted na, dagiti adot inted na, murkat dalaeng, subsobra. Kano daduma, at dagamin di katatao tayo, no mindset tayo daya, talaga nga, diya maawatan. At di katatao. So ti ko na kon, jak ammo no maudi dati nga misa, kon amin nga misa tatay, ipapatik, apaya, dito ammo naawan ton madamdaman. Dandani akpay na tayo, dandani kampay nagkita kin San Pedron. Apay nga dim nga ipapati, apay nga haan nga from the heart, diya panangaramid mo.
Sino nga min titultuladan tayo kakabsat? Apay nga dahito iti ibagbaga ni Apo Isus, no kitaan tayo, jibiyag ni Apo Isus, maikonektar mo ladtoy. Idi inted nan ti bagina, kung nati maikadwa nga maibasa, na minsan laeng nga simrek iti kinatao tayo. Idi inted nan ti biyag nan nailan sa iti krusen, nam na minsan apimusay, nagungar, agnanayon ataraon, dahito na santuan at tinapay, mano nga tawanan, agnanayon ataraon, habang addapay lapadi, addapay laeng ni Kristo nga awaten tayo. One sacrifice, may salaeng nga sakripisyo, ngem ginasot, rinibo atawanan ti manglaklak, ang milyon to na tawanan, addanto pay laeng. Kamakita yung mati panangitid na tibiyag na ni Apo Jesus. Kitaan nyo dagiti adalan na. Dagiti mangikarkari nga, ay no, adi ore adin no papanam, adda kami, no matay ka, matay kami. Idi imbagada kin ni Pedro kunada ka, kadkadwana kamot, ay haan, nagtangken ti ulbod na, nagreserve isuna. Ngam ni Apo Jesus saan, your will be done, kunana, di pagayatam ti matungpal, numan pa'y nasakit, ikatem ko madatoy nga ko pati panagsagaba, ngam di pagayatam ti matungpal. Isuna, ti pagtuladan tayo, ti panangidaton ti bagi nga buo. Isu dayta na minsan nang indaton ti bagi na, aging gana tata, laklak amen tayo. Aging gana tata, benbendisyonan na tayo. Aging gana tata, agsagsagrap tayo dayta na minsan a sakripisyo. Kanya ti ekspektaran na kada tayo, isumot supapakan tayo dayta nga ayat na, nga tunggal agaramid tayo ti maysa nga banag kunana, mamaminsan mo lang nga aramiden, ipapatimon. Makimisa ka tatad Domingo, nanamamon. Hamo nga namnamaan Diyos umarunon. Mamaminsan latat nga misa. Daytoy laeng, tatanga oras anton nga maulit sa balin tumanen. Kano maikang katigundaway mo nga agserbi ka dagiti tattao na ti simbaan, apay nga mo nga ipapati. Apay nga aleng-aleng. Apay mo pa lang nga ibuhos. Amin nagkanta, daton may! Ngam no makariribok mo, takantan pa nga asim mo, muna pigpigsaan at talaga nga makatuleng mo, taboses mo, nga maiba. Ala, niya nga ron parakin Apo Diyos. Amin pa nagsungbat. Ti Apo at dako asa ko mamaking ka. Itag-ayo na, dahil nga Apo. Nga mabalin mga ipinpintas. Ti Apo at dako kasta ko from the heart. Amin pa nagkanta. Amin nga disiplina. No makariribok tagaraw mo inkadjero, arang ka nga kuti ta maririribok takaabay mo, sayang tamisa na, si kamang dadadaal. Apay nga, di ko na nangarodan, apay nga di nga i-inted di buo nga puso mo, isugar ti ekspektaron na kanya tayo. Maminsan tayo lang agdalyasat iti dito na santo na misa tatangaal daw. Apay nga di mo inted amin nga puso, apay nga di mo inted amin. Di nga ron no dadumak at di katatao tayo, no anya di mindset tayo, no anya di pampanunutan tayo. Anya ti supapak na no aramidem dayta, anya ti kunana ti ni Propeta Elias ken daytoy balo, saan nga maatyanan a bendisyon ni Apo Jesus, inted na biyag na saanen nga maatyanan nga taraon na minsan a sakripisyo. Kaday tamot pa nagsakripisyo nga na minsan, no saya atem, bendisyon nga agnanayon. Kuno mong aramiden, sung-sungbatan tayo. Responsibilidad tayo nga sungbatan. Kung ano ko makanyak, ang Rufo, inyasain ka ijay Salcedo. Anya ti inaramid mo, isugarod nga, ikarkarigatan tayo. Lanakapsot tayo, ado ti pagkurangan, ado pagkapsutan, mabannog tayo, mauma tayo, maupay tayo. Ngam ipakarigatan tayo. Nga ipapati isugarod ti misyon tayo. The same, ura di pa nagpamilya, trabaho, iti relasyon, iti pa nagkakadwa, dito'y simbaan. Sayang. Anya ti magunggunam. Bornay nga hangamat, kayat na nga sawon, grasya nga agnanayon.
Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiempo. Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos a nagtao diti napaypayso a Diyos. Nayanak saan a naparswa. Diyos a kasmetlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kadatayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay iti krus gapu kadatayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti man nakabalin nga Ama. Pinarsuan na tayo tapno maamam tayo ti Dios, agserbi tayo nga rod ken kuana, ket ayaten tayo tinapnuan puso. Dawaten tayo tay paayna dagiti tartarigagayan tayo a bendisyon, ket iti tunggal panggep kuna tayo. Apo denggem ti kararagmi. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, tapno mabirukan dati ragsa ken talged, bayat ti panagsakripisyo dati biagda nga agpaay iti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo lokal ken nasyonal. Tapno itedda ti tunggal maysa ti rumbeng nga awaten da, iti kasta maragpat ti panagduras ti pagilian. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay iti na Kristiyanwa na agimong tayo, tapno umado kuma dagiti agtutubo a lalaki ken babae, ti mangidaton iti bagida iti nakonsagraran a panagbiag. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti narangay ti panagbiag na, tapno ibingay da kuma dagiti parabor a naawat da iti Dios, kadagiti marigrigat kin makasapol. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayan, tapno maawat dan ti ragsak asubalit ti panagserbida iti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararagmi. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pengi kararagan ti special intention ti panagkasangay ni Vice Mayor Atty. Virgilio Valle. Dagitoy ampo ti kararag ken araraw mi denggem kad ida iti ket papigsaan na kami nga agserbiken ka aging gati aldaw nga ayaban na kami iti sidong mo. Dawaten mi daytoy gapu ken Kristo nga apo mi. Amen.
padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama. Daytoy tinapay pasangpem kuma. Ken daytoy arak ngay tahi datun mi ken ka. Ket sapay la kuma kamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama. Idatun miken ka ako. Nagragsak mi nga anak mo. Pagyaman miken ka managparabong nga Ama. Apatem pasangkwem ida. Daytoy tinapay pasangkwem kuma. Ken daytoy arak ngay tahi datun mi ken ka. Ket sapay la kuma kamay kariday ti padaya. Apan supapakmit kinadungom o Ama. Daytoy tinapay pasangpem kuma. Ken daytoy arak ngay tahi datun mi ken ka. Ket sapay la kuma kamay kariday ti padaya. Apang supapakmit kinadungom o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadaytoy adaton kadagita imam. Ket may paay pakaidayawan ken pakaigloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti daytoy a sakripisyo iwaragawag mi ti makaisalakan a panagtutuok ti anak mo. Kitaem kada si aayat daytoy a panagdaton mi tapno malakaman mi dagiti imbunga ti ipapatay ken panagungar na gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Addadan as itatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Maikari ket rumbeng. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kas iti panangayat mo kadag iti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasukir mi. Gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadag iti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap no dagiti pakay daydayawam. Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay
tingagang tiyapo. Hosana, Hosana, iti kangatwan. Pod noon ay apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paaymo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo ken inka panagungar. Inakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngat dalitoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano di ti bagigan dara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Nakupam kituray ti panangabaling kindayaw, ti aganayon o din tagsada. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbas nilubong. Ako mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbas nilubong. Ako mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. At to'y ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, nganti may sala nga sa mapaimbagton. Jesus, may ka. Ito'y puso kang naet ka. Ikutan to'y biyak kukin kararwa. Tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po, arabaye maladay to'y numo. Tapno agserbi agkasi pupuno, aging gatumpal to'y biyag ko. Ati ayat mo, isuapo ti biyag ko. Keti asim, isuapo ti kiret ko. Keti bilin mo, isuapo ti bagnus ko. Ngagturong kinapudno, ati ayat mo, isuapo ti biyag ko. Keti asim, isuapo ti kiret
Yagi mapuday to'y kinakurapay ko, titalek ko ken kaidaton ko. Iyawat ko ken katiyamin ko, usarem kada putoy adipen mo. Surong agbyag itilinteng mo, inagtalek-laeng ken kauwapo. Hati ayat mo, isuwapo tibiyag ko, keti asim, isuwapo tikiret ko, keti bilin mo, isuwapo tibanus ko, ngagturong kinapudno. Hati ayat mo, isuwapo tibiyag ko, keti asim, isuwapo tikiret ko, keti bilin mo, isuwapo tibanus ko, ngagturong kinapudno. Uwapo Jesus, sumay ka, dito'y puso kag naet ka. Ikutan to'y biyag ko ken karaharwa, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno at serbiyak kasipupudno, agingga kung palto'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwapo tibiyag ko, keti asim, isuwapo tikiret ko, keti bilin mo, isuwapo tibagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwapo tibiyag ko, keti asim, isuwapo tikiret ko, keti bilin mo, isuwapo tibagnus ko, ngagturong kinapudno. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Agyaman kamken ka, Apo, iti panang taraon mo kada kami itinasantuan nga Eukaristya, ket dawaten mi itakaasim, tapapigsaem kumati Espiritu Santo, tinadyosan abiyag kada kami, ket agbiag kami anapudno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan dati na santon amisa, Apo, maaramid ti umuna at training, retraining tayo. Atendaran dagiti agtarigagay, dati ken agtarigagay nga lector ken acolyte, kastamot ti altar servers. Dayay last two trainings tayo, Apo, ka maawis to aminan nga manarawidwid, BPC, PPC, sisa manarawidwid, ta padasan tayo atakwaten. Ti madama ti kasasaad ti parokya, takitaan tayo na inya ti mayat nga maitad nga programa. Kat kuna tayo dahito nga training, Apo, awan ti excuse, no haan nga makatraining, haan pala nga ag-serve, inton sumaruno nga training tumanen, santo lang makaserve, Apo. Tapno, in fairness kadagitay
agtarigagay nga agsakripisyo nga umay apoy. So nga kalpasan dati na santon a misa, sigida aramidan tayo ti training. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta ko mamit ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket ponwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan kuma adi agresat, isalakan na kay kuma adi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangin na kay kuma ti Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat. Agbiag kay kuma nagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Kayo iti amin aluga, ket pagbalinin yo'y dangadala. Uniyagan yo'y da, naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo pen